Tuni-in keimah Bosco Sawnpi in ah cidamna tawh kisai-in thu pawlkhat kong gen nuam hi. Naupangte ihmut khamsak ding cih thulu nuai-ah naupang lai-a ihmut kham lote in guih theih zang nuam diak cih kimukhia hi. Idaho State University a scientist ten sinna a neihna panun hih thu mukhia uh hi. Hih tawh kisai-in naupang high risk 400te tung pan sinna kinei hi. Hih a etkhiat uh naupangte pen zan sawtpipi TV en le video game kimawl theite hi uh hi. Naupang ihmut kham lote nungakno, tangvalno hong hih uh cianga zudawn tamse uh hi. A picing dong uh ban zomzom lai uh hi. Tua mah bangin zatui lam ahi zong tam diak uh hi. A diakin naupangte pen ihmut khamsak ding kitangsam mahmah hi. Kum tawh kituaka ihmut hun kitangsam zah a suahcil pan kha 2te adingin nai 18 pan nai 20, kha 2 pan kha 12te adingin nai 14 pan nai 16, kum 1 pan kum 2te adingin nai 12 pan nai 14, kum 3 pan kum 5te adingin nai 13, kum 5 pan kum 12te adingin nai 10 pan nai 11, kum 12 pan kum 18te adingin nai 8 pan nai 9, picingte adingin nai 7 pan nai 8, upa kum 60 tungsiahte adingin nai 6 pan nai 7. Ka lungdam.